Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk, rḥem d aberkan. Ahaw kan. Ahaw kan yiwwas. Neɛqel-t wi llan d lǧid. Ahaw kan yiwwas. Neɛqel-t wi llan d argaz. Yiwwas mra neddukel idurar ad mrimzen. Swaswa. Ahaw kan ihi. Ayaw kan. Lɛerḍ iqjan i yesɛan l'union wala nekkni. Ahaw sana. Azul akk fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Teẓram, wellah, awen ferḥeɣ a Leqbayel ass-agi. Ferḥeɣ-awen mliḥ. Ayɣer? Parce que ziɣen takit nesɛa yiwen n Uqbayli yettmeyyizen, yettmeyyizen, un visionnaire, quoi. Quelqu'un qui voit ar zdat, lwali. Akken i s-teqqarem kunwi, mačči lwali n Bgayet neɣ lwali n Tizi Uzzu. Wagi d lwali aqbayli yettwalin akk ayen i d-iḍerrun, ayen ad d-iḍrun. Mbaɛid ad k-id-iciwer, ad k-id-ixdem les conseils. Wagi d yiwen, qqaren-as Ferḥat Mhenni. Yaxi yenna-yawen-id yiwet tikkelt. Ẓer d acu wen-yenna? Yenna-yawen-id, ils sont pas contre moi. C'est pas vrai. Ils sont pas contre Ferḥat. Ils sont contre les Kabyles. Anda yebɣu yili. Atan ihi, aseɛdi. Wa Saɛd. Atan arraw n warraw-ik ddmen-ten akk. Widak akken i d-trebbaḍ s le RCD. Amek i s-qqaren? Randonnée RCD. Randonnée des camps démocratiques. Xaṭi. Rendez-vous avec les camps démocrates. Oh, tmesxer ṛṛeḥm d aberkan keččini. Amek i as-nsemmiɣ ihi? RCD. RCD. Rendez-vous au camp de Tebboune. Ah, dagi yelha. Rendez-vous au camp de Tebboune. Rendez-vous les camps de Tebboune. Mačči le camp, c'est le camp-nni, le camping, neɣ le camp, les cons, les cons, les imbéciles. Rendez-vous à les camps ar Tebboune. Démocratiquement. Donc, atan Ferḥat yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq neɣ ala? A wen-yeqqar mačči d Ferḥat i bɣan. D taqbaylit neɣ d aqbayliyen akken ma llan. Ili-k ḥafi, s isebbaḍen, s ukustim, s drapeau algérien, s drapeau imaziɣen, s drapeau kabyle. Ur ttawi ara drapeau ɛeryan. Mi ad teččeḍ i lḥebs. Surtout ma thedreḍ neɣ tenniḍ-d. Akkagi. Donc, tmeyyzem akk. Ad tvuṭiḍ Tebboune keččini? Inɛa ddin Ṛebbi n baba-k. Ad tvuṭiḍ Tebboune kemmini? Inɛa ddin Ṛebbi n yemma-m. Aha kan, init-aɣ-id kan. Akken tebɣuḍ tiliḍ. Aha d ineslem aqbayli keččini. Ḥareq ddin yemma-k. Inɛa ddin n baba-k. D ineslem aqbayli. Ilha ccɣel-agi? K-ikkes yiwen tameslayt-ik, k-ikkes laṣel-ik, k-ikkes yemma-k, baba-k. Ad ittawi imeddukal-ik ar lḥebs. Ad ittawi, ad twaliḍ arraw-ik, ad twaliḍ lǧiran-ik, ad twaliḍ akk kra n win yellan d aqbayli atan di lḥebs. Ur kfin ara s tmerɣiwt, ur kfin ara s tmenɣiwt, ur kfin ara s tmuḥeqranit. Snulfan-d ad awin win i sen-iɛeǧben ar lḥebs, yerna nessusem. Yerna nefreḥ, ad nceṭṭeḥ, ad nettɣenni, ad nezhu, ad nettaḍsa. Nesɛu, awa. Yenna-ak yiwen uqbayli, yenna-ak iqerḥ-iyi wul-iw. Aw, tesɛiḍ ul? Anda tettɛiciḍ? Yenna-k iqerḥ-iyi, ɣef wacu? Iqerḥ-it wul-is. Iqerḥ-it wul-is. Nekk nniɣ-as ad d-yini, iqerḥ-iyi wul-iw, ɣef wayagi iḍerrun akka i tmurt taqbaylit, ɣef Tebboune, ɣef win, ziɣ iqerḥ-it wul-is ay atmaten, ɣef yiwet tmeṭṭut teǧǧa-t. D aya! D aya! Kid-as teqriḥ. Yiwen nniḍen yenna-k iqerḥ-iyi wul-iw, ur wwiḍeɣ ara lebɣi-w. Acu n lebɣi-k? Ur d-uɣeɣ ara takeṛṛust. Nniɣ ddin n baba-k. D aya! Llan wiyaḍ, iqerḥ-iten wulawen-nsen. La ɣef tkeṛṛust, la ɣef tmeṭṭut, la ɣef la richesse, la ɣef rrbeḥ. Iqerḥ-it wul-is. Ala ɣef tmurt taqbaylit, ɣef tzemmurt-nni yerɣan, ɣef iɣersiwen-nni yerɣan, ɣef les condamnés à mort, ɣef tlawin yettwaḥeqren, yettwagezren, ikecmen ar lḥebs, pour rien. Mira Muqnac. Ih, ayen ad tt-tawiḍ ar lḥebs? Acu k-texdem? Aǧu tura, la tɣaḍ ma arraw n l'RCD. Ur sɛiɣ ara ma wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, neɣ ay arraw n l'RCD. Ur sɛiɣ ara. Kunwi, a l'RCD-agi wwin akk ar lḥebs, d acu-ken? A wen-d-iniɣ d Iqbayliyen, ugadeɣ a wen-kemmlen. A wen-inin safi le MAK. Xaṭer win ad d-yinin nekk d aqbayli, le MAK. Donc kunwi ay arraw n l'RCD, aḥeqq Rebbi ay tɣaḍem. Ur terbiḥem a Rebbi, ur tnezzhem iḍebbalen. Ur tellim d Iqbayliyen, ur tellim, xaṭi, le RCD kunwi. Init-iyi-d tura, ma telliḍ le RCD, ad k-awin ar lḥebs. Ma telliḍ d aqbayli, ad k-awin ar lḥebs. Safik. Safik, ad s-nexdem leḥsab. 1 moins 1 égale 2. Amek? 1 moins 1 égale 2. Égale 2, ih! Mačči akka ya Ḥmed Aberkan, drewceḍ. Ad k-qqareɣ 1 moins 1 égale 2. La, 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 la. Anda d-tewweḍ les mathématiques-agi a Ḥmed Aberkan? Ad k-d-fkeɣ un exemple. Ad k-d-fkeɣ un exemple. Yerna ad d-tiniḍ ṣṣeḥ. Bla Rebbi ma umneɣ-k akk a Ḥmed Aberkan. 1 moins 1 égale 1. Xaṭi. 1 moins 1 égale 2. A weddi, 1 moins 1 égale 0, ah. Ala! Nekkini ssneɣ 1 moins 1 égale 2. Putain! Anda tessawḍeḍ a Ḥmed Aberkan? Teɣriḍ, ah? Non, ur ɣriɣ. Ur ɣriɣ ara. Kecmeɣ ar lakul, staxren-iyi-d. Ɣriɣ s ṭṭaq, s ṭṭaq n lakul. Kkseɣ deffir n lakul, smeḥsiseɣ i ccix acu d-yeqqar, dɣa ssneɣ. D aya, d aya. Ad d-nuɣal ar ṣṣḥab-agi n le RCD. Wi ken-ilan tura, le RCD? Wwin-ken akk ar lḥebs. Wi ken-ilan? Est-ce que d arraw n Ferḥat? Neɣ d kunwi i d-iǧǧan Ferḥat? Yuɛer ccɣel-agi. Le RCD. Aḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ amek a wen-semmi. Wwin-ken akk ar lḥebs. Akk lḥebs. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ad meyyzeɣ, ad xemmeɣ, ad xeẓreɣ ciṭuḥ akka ar igenni, xeẓreɣ en face, à gauche, à droite, ɣef ukessar, ɣef lqaɛa, xeẓreɣ ar uqjun-agi-inu, gummaɣ ad d-afeɣ. Amek le RCD yerna wwin-t ar lḥebs? Le RCD yerna wwin-t ar lḥebs, ih. A Saɛdi, anda akka telliḍ, anda akka teffreḍ? Arraw n warraw-ik, widak i tesseɣreḍ, widak umi tessefhameḍ zik. Le RCD, Parti Démocratique Algérien. Algérien, ha? Ih, Algérien, ih, aw! Algérien! Algérien, ih, Algérien! Parti Démocratique Algérien! Algérien, ih! Tura anda llan? Nna di lḥebs. Anwa i d-yewwin ar lḥebs? D Ferḥat Imaziɣen Imula. Aw! D ssinima. Ferḥat-agi iwɛer, lɛar iwɛer. Yewwi-ten akk ar lḥebs. Mazal ad yawi Tebboune. Init-iyi-d amek. Amek i tettxemmimem? Amek i tettmeyyizem? A le RCD. Melmi akka i tezmer aparti-agi-nwen? Ayɣer yeɛni ur d-theddrem ara, ur d-ttlaɛim ara, ad d-tinim belli Ferḥat yesɛa lḥeqq? Ferḥat i d-ittaxren i le RCD yesɛa lḥeqq. Ferḥat i d-isnulfan aparti weḥd-s. Enfin, mačči d aparti, mazal ur yewwiḍ ara. Tura i d-ilul. Asmi ara yuɣal d aparti terwi. Ah? Init-iyi-d tura, kunwi, ayɣer i ken-wwin ar lḥebs? Est-ce que parce que le RCD, Parti démocratique arabo-musulman, neɣ parti teqbaylit, parce que d iqbayliyen. Wwin-ken ar lḥebs parce que d iqbayliyen. Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, fehmet neɣ qqimet. Wwin-ken ar lḥebs parce que kenwi, vous êtes des Kabyles. D aya. D aya i yellan. Vous n'êtes pas des makistes, mais vous êtes des Kabyles. D aya i yellan. C'est tout. I kemmini a tawcict. Azal anda ad d-tegriḍ. Aha, préparez-ik un coup. Nekkini wellah ma nniɣ-ak-t-id. Mais ay atmaten, cfut ɣef wawal n Ḥmed Aberkan. Cfut, ay awcic. Ay ajeḥniḍ. Ay ajeḥniḍ uyaziḍ. Je te jure, s uqerru n yemma ɛzizen, s uqerru n warraw ɛzizen, ar sliɣ xedmen-ak un coup, ar ad terwiḍ ibeccan deg userwal-ik. Ad teẓriḍ la dayra, la dayra, ma tettaxer-ak i lebda. Cfu ɣef wawal n Ḥmed Aberkan, ay awcic. Ad teẓriḍ acu n leɛnaya n teqbaylit. Ad txellṣeḍ, ad xellṣen afuḥan. Ma yella Ḥmed Uyeḥya wwin-t-id s les menottes ar lǧanaza n gma-s, keččini c'est autre chose, kečč ad k-id-awin ɛeryan. Yerna cfu ɣef wawal n Ḥmed Aberkan, ad teẓreḍ leɛnaya n teqbaylit. Ay awcic, ad teẓreḍ belli, enfin, ur ẓriɣ kečč ma d aqbayli neɣ ala, ama tesɛiḍ snat les identités, parce que zemreɣ ad ɣ-tkellxeḍ diɣen am Saɛdi i d-iruḥen i Biskra neɣ anda akken i d-iruḥ, iḍwer-itt fell-aneɣ, yewwi-yaɣ tameṭṭut ar lḥebs. Ur ẓriɣ ara, mais akken bɣu yili, am Saɛdi-agi, am keččini. Am ur txellṣem ara ddeɛwessu n teqbaylit, bla Rebbi, ma mmuteɣ alma ḥeḍreɣ. Ur ttmateɣ ara nekk, de toute façon. Ad qqimeɣ akka, Ḥmed Aberkan. Toute la vie. Ad tettwalim Ḥmed Aberkan. Lirsi-d wwin-t ar lḥebs. Mais c'est pas normal, ça. Amakis, ufiɣ-as abrid. Win yesserɣen la Kabylie, les condamnés à mort msakit, ufiɣ-asen abrid. Mais ɛni le RCD wwin-t ar lḥebs. Acu d-yeqqimen tura? Yerna tferḥem, tezham, tceṭṭḥem, ad tettɣennim i widak-nni nniḍen. Karim Tabbou, serrḥen-ak-id neɣ mazal? A Karim Tabbou. Mon drapeau! Ah, c'est celui-là, mon drapeau! Wala drapeau-nni, tewwiḍ ɣer lḥebs. Wala drapeau-nni. A Xaled Tazaɣart. Lukan ad d-tqeɛdeḍ iman-ik axir, wala ar k-ḥemmleɣ. Qeɛɛed iman-ik. Uɣal-d kan ar ubrid. Ar ubrid, tixer-ik i l'Algérie-agi. Tewwi-k député. Ah, acḥal? Xellṣen-k a sidi, teččiḍ, teswiḍ, terwiḍ. Ass-agi, ḍeqqren-k-id. Uɣal-d ar teqbaylit-ik. Ma hdak Rebbi. D aya ara k-d-iniɣ. Wala ara. Ah oui, ah oui, eḍs a Ḥmed Aberkan, eḍs. Waḥeqq Rebbi ma ḥemmleɣ ad ḍseɣ ɣef yiwen. Waḥeqq Rebbi ma zemreɣ ad ḍseɣ ɣef yiwen. Lameɛna, kunwi, a le RCD, akken tellam, rnut-d ar Lmak axir-awen. Iyyaw ar Lmak. Iyyaw akk ar Lmak. Iyyaw akk ar Lmak. Xaṭer, ma yella Lmak-agi ur s-d-tefkim ara afud kunwi i yellan sur le terrain, tesɛam ciṭiṭuḥ lbiruwat dinna, ur s-xedmem ara. Iyyaw ar Lmak axir, mačči d arundi ad d-rundim. Aqbayli ar uqbayli mačči d arundi. Ur ttrundiḍ ara, mačči d arundi s-qqaren. Ay yettrundin d win ara iruḥen ar waɛraben. Ay yettrundin d win ara iruḥen ar inselmen. Parce que tineslemt mačči s teqbaylit, s taɛrabt. Win ad d-yuɣalen ar uqbayli ur yettrundi ara. Au contraire, il retrouve sa place. Yettuɣal d argaz. Ma yella zik yella d nnefs, tura nnefs nniḍen yufa-t-id. Nnefs-ik ay aqbayli atan di Lmak. Nnefṣ-ik ay ineslem aqbayli, atan di le MAK. Nnefṣ-ik a mmi-s n le RCD, atan di le MAK. Ass-agi, iban-d kulci. Ur ilaq ara ad nkemmlet, ad nesmeḥset, ad nerǧut ay ixeddaɛen. Ur ilaq ara. Ur xeddɛet ara iman-nwen. Le MAK est pour keččini a mmi-s n le RCD, keččini a mmi-s n le FFS. A mmi-s n le FFS, awcic-agi tetbeɛeḍ akka yewwi-k ar wesyax. Wa ttwameṭleḍ, u ṣṣut-ik ad iruḥ. Kečč a mmi-s n le RCD atan yewwi-k déjà, c'est bon. Wamma widak nniḍen, ur ẓrin anda ara rekben, kulci yeǧǧa-ten. Vive le MAK! Vive l'indépendance de la Kabylie! Iḥreq ddin n Ṛebbi n yemma-k a Tebboune. Inɛel ddin yemma-k, yemma-k a Cengriḥa. Jour et nuit, xṭu la race-nwen, s tneslemt-nwen, s tɛerbubt-nwen, s ddin n Ṛebbi n yemma-twen. Moi, je vous emmerde. J'aime ma Kabylie, je suis kabyle, je suis fier. Je ne serai jamais arabe. Je ne serai jamais musulman. Je suis un Kabyle. Je ne crois pas à votre islam inventé. Je ne crois pas à votre arabité. Je suis kabyle, africain, amazigh. Je suis fier de mon identité. Ruḥet ad tefkem. Nek yemma-t yemma-kum.